granas en veicí. Quò fai deu milierats e deu milierats d'ans d'aquí, nòstres aujòls vivián dins lo freg, o anavan se jaire tras un ròc o siular del vent e se copelavan de pèl de bèstia. Nòstra beseda èra nonmàs un planètge cubèrt d'arbrilhons maugrissons e de palenca rufa onte se pasturavan de las tropeladas de salvatgina que l'òm vei pus al jorn d'auèi. Los mamots se boludavan dins las goiassas fangosas e los rènes trencavan la granda aiga dos còps per an. Aquí, nòstres aujòls assajavan de ne trapar qualques-uns per minjar. Las cròsas, mai caudetas quora tomba la nevetja, n'èran pas totjorn amistosas. L'òm podiá i auvir raunar un ors o bramar una pantèra. Al pè d'un bauç solelhat ont rajava una font, un òme tustava sus una pèira de fèr per fin de se far un cotèl per anar a la caça. Un pauc pus luènh, una femna fasiá virar a l'aste un brave salmon pescat dins lo belengon que n'èra clafit. Doas autras femnas s'aunicavan de las pèls de cèrvi per las amolir e ne'n far deu vestit. Veiquí arribar un jovent portant sus l'espatla una arçagalha e una biaça de quèrre. Diguèt que veniá del costat de la granda aiga e que s'èra perdut en caçant. L'òme li rondinèt que per demorar aicí caliá portar son minjar e contunhèt a fustar sa pèira en tustant pus fòrt. Lo jovent espièt las tres femnas que trobèt plan a sa fantasiá e se botèt a platussar emb elas. Lor diguèt qu'èran tròp gentas e que de segur serián melhor près de sa cròsa qu'es al bòrd de la granda aiga que non pas dins aquela comba ventosa. E las femnas s'espofidèron d'entendre lo jovent ne contar de bonas. Nòstre òme, que tustava sus sa pèira, se despacientèt, ne'n tustèt de travèrs e s'espotiguèt un det. Lo paure bogre credèt çò que li venguèt pel cap. Miladiu de miladiu! Quò lo gaudriá pas, mas quò lo solatgèt. Se ditz que qu'èra pel prumièr còp, mas dempuèi aquelas paraulas tornèron sovent. En d'aquel temps, qu'èra pas un jurament, nonmàs un biais de dire. Lo jovent s'agruèt e sortiguèt de sa biaça una teula ont èra dessenhat un rène que trencava la granda aiga. Diguèt a las tres femnas qu'alai èra una escòla per aprene a dessenhar las bèstias avant d'anar a la caça e que los melhors dessenhaires pòden far deus grands dessenhs de las cròsas. Lo jovent tirèt un bocin de carbon del fèr e fasquèt davant las femnas esbauvidas un bison que perdiá sas tripas. Diguèt qu'aviá fach un dessenh ental dins una cròsa e que quò plasiá bèlcòp. De veire aquel saure-far, las femnas volguèron un pichon dessenh sus una peiròta o un bocin d'òsse per penolhar al còl. E las tres femnas clopetavan de las mans per aver caduna una pendelòta. E tusta que te tusti, l'òme manquèt son còp e bregolhèt son cotèl qu'èra mai que meitat acabat. Son trabalh de la matinada perdut, l'òme se levèt, atrapèt lo fortiquèr per las espatlas, lo virèt e li diguèt: Tu vas atrapar mon peltiol e tornar chas tu viste! Se ditz que qu'èra lo prumièr peltiol. Dempuèi, ne n'agèt bèlcòp d'autres, sens comptar aqueus que se pèrden. Cal dire que quò es qualqua ren que l'òm balha sens aver a se plànher.